Ayo santri, ayo santri, ayo santri, ayo ngaji dan patuh pada kiai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa Abu Dawud lan nyritakake sapa Imam Abu Dawud wal Hakim lan Imam Hakim an Ibnu Abbasin saking Ibnu Abbas wa sahahahu lan milang sahih ing hadis sapa Ibnu Khuzaimah Imam Ibnu Khuzaimah wa hasanahu lan milang bagus ing hadis Hafiz Ibnu Hajjar sapa Imam Hafiz Ibnu Hajjar anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing setuhune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala iku dawuh sapa Rasulullah lil Abbasi marang Sayyidina Abbas ibni Abdul Muttalib ya Abbas Abbas, ya amma, pamanku, ala u'tika, ana ta ora paring ingsun ing sira, ala amnahuka, ana ta ora paring ingsun, ana ta ora maringi ingsun ing sira. Ala ahbuka ana ta ora paring hadiah ingsun ing sira ala af'alu ana ta ora gawe ingsun bika kelawan sira asyaru khisalin utawi 10 pira-pira tingkah bagus iza anta kang tetkalane nglakoni sira fa'alta tegese ngelakoni sira zalika ing mengkono-mengkono asyaru khisalin ghafarallahu laka mongko ngapura sapa Allahu Gusti Allah laka maring sira zambaka ing dosanira awwalahu ing dalem kawitane dosa wa akhirahu lan ing dalem akhire dosa wa qadimahu lan lawase dosa wa hadisahu lan anyare dosa wa khata'ahu lan lupute dosa wa amdahu lan nejone dosa wa saghirahu lan cilike dosa wa kabirahu lan gedene dosa wa sirrahu lan samare dosa wa ala niyyatahu lan pertelone dosa. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Abu Dawud dan Imam Hakim ini hadis dari Ibnu Abbas radhiyallahu an, dan hadis ini dibilang sahih oleh Imam Ibnu Khuzaimah, dan hadis ini dibilang bagus menurut Imam Ibnu Hajar, bahwasanya Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam itu pernah dawuh, itu pernah memberitahu kepada Ibnu Abbas, yaitu paman beliau. Jadi Rasulullah memberi kabar kepada paman beliau yang bernama Ibnu Abbas, ala u'tika, ala amnahuka, ala ahbuka, ala af'alu bika asyaru khisalin.
Paman, apakah aku tidak pernah memberitahumu, tidak pernah memberi sesuatu kepadamu, atau memberi hadiah kepadamu, atau memberi amalan kepadamu tentang amalan yang bisa menghapus seluruh dosa-dosa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik dosa yang disengaja maupun dosa yang tidak disengaja. Baik dosa yang mulai awal kita lakukan sampai hari ini. Baik dosa yang siri atau tidak kelihatan maupun yang nyata kita lihatkan kepada orang lain. Baik dosa kecil maupun dosa besar, semuanya akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala dengan mengamalkan amalan ini, kata baginda Nabi. Apa itu amalannya? Antusolliya arba'a raka'atin. Yaiku yen to salat sira ing 4 rakaat taqra'u kang maca sira fi kulli raka'atin ing dalam saben-saben rakaat Fatihatul Kitab ing kawitane kitab Al-Qur'an yaitu surah Al-Fatihah wa suratan lan surah. Fa iza farauta mongko tetkalane rampung sira minal qiraati saking maca surah fi awwali rakaatin ing dalam kawitane rakaat wa anta khali utawi sira qaimun iku ngadeg kultu mongko ngucap sira subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar khamsata asyara marratan kelawan 15 ambalan. Oke. Jadi kata baginda Nabi, barang siapa yang melakukan sholat sunnah 4 rakaat, habis membaca surah Al-Fatihah, membaca surah, habis itu membaca tasbih 15 kali. Summa tarka'u mongko nuli rukuk sira. Fatakuluha mongko ngucap sira ing subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wa anta khali utawi sira raki'u iku rukuk asyara kelawan ping 10. Jadi ketika kita rukuk, ketika kita berdiri setelah baca surah, membaca tasbih 15 kali. Habis itu kita rukuk, membaca tasbih 10 kali. Summa tarfa'u mongko nuli ngangkat sira ra'saka ing sirah nira minar ruku'i saking rukuk. Fatakuluha mongko ngucap sira ing kalimat subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar asyaron kelawan kaping 10. Summa tasjudu mongko nulis sujud sira fatakuluha mongko ngucap sira ing kalimat tasbih niku wau 10 kali wa anta sajidun khali utawi sira iku sujud asyara kelawan kaping 10. Summa tarfa'u mongko nuli ngangkat sira ra'saka ing sirah nira minas sujudi saking sujud fataquluha mongko ngucap sira ing subhanallah ila akhirih asyaron kelawan kaping 10. Fazalika mongko utawi wajan khamsu wa sab'una iku 5 lan 70 fi kulli rakaatin ing dalam saben-saben rakaat. Taf'alu khali agawe sira ing mengkono zalika ing mengkono khamsu wa sab'un fi arba'in ing dalem 4 pira-pira rakaatin rakaat ini stata'ta lamun kuwasa sira antu salliha ing yen ta salat sira fi kulli yaumin ing dalem salat tasbih ing dalem saben-saben dina marratan kelawan sepisan. Faf'al mongko ngelakoni sira. Fa illam taf'al mongko lamun ora ngelakoni sira ing saben-saben dina fa fi kulli jum'atin mongko ngelakoni ing dalem saben-saben Jumat
marratan kelawan sepisan. Fa illam taf'al mongko lamun ora nglakoni sira fa fi kulli syahrin mongko ing dalem saben-saben wulan marratan kelawan sepisan. Wa illam taf'al mongko lamun ora nglakoni sira fa fi kulli sanatin mongko ing dalem saben-saben taun marratan kelawan sepisan. Fa illam taf'al mongko lamun ora bisa nglakoni sira fa fi umrika mongko ing dalem sak umur nira marratan kelawan sepisan. Oke. Jadi hadis ini menerangkan tentang sholat sunnah tasbih. Oke. Jadi kaifiyah atau tata cara sholat sunnah tasbih yang diajarkan oleh Rasulullah yaitu setelah takbiratul ihram membaca surah Al-Fatihah, membaca surah apa aja yang menurut kita mudah, habis itu baca tasbih 15 kali. Habis itu kita ruku. Ketika kita ruku membaca tasbih 10 kali. Habis itu i'tidal. Ketika berdiri i'tidal membaca tasbih 10 kali. Habis itu sujud. Ketika sujud membaca tasbih 10 kali. Habis itu duduk antara dua sujud 10 kali. Sujud lagi 10 kali. Nah, semuanya habis itu sebelum berdiri membaca tasbih atau ketika duduk istirahat 10 kali. Semuanya itu berjumlah 75 kali. Kali 4 jumlahnya 300. Okay. Maka lanjutannya hadis, barang siapa yang bisa mengamalkan itu setiap hari, maka kerjakanlah. Okay. Jadi sholat tasbih setiap hari. Kalau tidak bisa setiap hari, maka kerjakanlah minimal seminggu sekali ketika hari Jumat. Toh seandainya seminggu sekali pun merasa keberatan, minimal 1 bulan sekali. 1 bulan sekali masih keberatan, ya minimal 1 tahun. Makanya setiap 1 tahun sekali di Langgar kita adakan sholat nisfu Sa'ban. Okay. Kita adakan nisfu Sa'ban, di situ diantaranya ada sholat tasbih. Ya tujuannya kita untuk pembelajaran. Minimal kita itu mengamalkan hadis ini walaupun 1 tahun sekali. Okay. Toh seandainya 1 tahun sekali pun kita merasa berat atau untuk menjalankan itu minimal seumur hidup sekali. Okay. Iki wis sangke nemene lah ibaratnya. Toh seandainya orang sempat ngelakoni mati ya wallahu alam. Karena apa? Karena luar biasanya keutamaan daripada sholat tasbih. Jadi dosane awake dhewe baik dosa kecil, dosa besar, dosa yang kelihatan, yang enggak kelihatan, dosa yang dulu-dulu, dosa yang sekarang, wis dosa model apa wae, insyaallah dengan kita menjalankan sholat tasbih secara khusyuk, secara ikhlas, maka dosa sebesar apapun akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya ayo dia amalno. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Abdullah, qala dawu sapa Abdullah Ibnil Mubarak, Abdullah bin Mubarak, wa jama'atun lan sekabeh lan sebagiane akeh minal ulama ikang tetep saking ulama. Wa qala lan dawuh Tajuddin sapa Imam Tajuddin As-Subki, sholatu tasbih utawi sholat tasbih minal muhimmati setengah saking pira-pira perkara penting fiddini ing dalam agama. Bayam bagi mongko sayubjo al-hirsu apa nemen-nemeni alaiha ing atase salat tasbih. Famang sami'a mongko utawi sapa wong lamun iku ngrungu sapa man warada ing barang kang fiha tumeka ing ma fiha ing dalam salat tasbih min azimin bayane agunge
fadli min azimil fadli bayane agunge kautamaan. Summa ta'afala mongko nuli ngelali sira anha saking salat tasbih bitarkiha kelawan tinggal salat tasbih wa huwa mongko utawi man mutahawinu fiddin iku anggegampang kelawan agama ghairu mak tarisin tur ora merhateake bi a'mali sholihina kelawan pira-pira amale wong kang soleh-soleh. Layam bagi ora sayukjo ayu ada apa yen to den wilang-wilang sapa man min ahli khairin hale tetap setengah saking wong kang ahli kebagusan fi syai'in dalam suwiji-wiji. Ini riwayat dari Abdullah bin Mubarak dan sebagian atau mayoritas para ulama. Dan dawuh sapa Imam Tajuddin As-Subki bahwasanya salat tasbih itu adalah salah satu amaliyah yang penting di dalam orang beragama. Jadi sholat tasbih itu adalah amalan penting di dalam kita melaksanakan beragama atau beragama. Bagi orang yang beragama itu sangat-sangat dianjurkan untuk menjalankan sholat tasbih. Dan kita dianjurkan untuk betul-betul memperhatikan masalah sholat tasbih ini. Karena apa? Karena barang siapa yang mengetahui keutamaan daripada sholat tasbih yang luar biasa itu tadi, kok kita tidak ada ghirah, kok kita tidak ada niatan untuk menjalankan sholat tasbih tersebut, kita termasuk golongan daripada orang-orang yang merugi. Karena apa? Karena sholat tasbih itu adalah amalan-amalan yang dikerjakan oleh orang-orang soleh-soleh dulu. Oleh karena itu bagi orang yang meremehkan, bagi orang yang melalaikan tentang sholat tasbih ini tidak bisa dikategorikan orang yang ahlil khair, ahli melakukan kebaikan. Jadi diantaranya orang-orang yang ahli melakukan kebaikan itu selalu memperhatikan yaitu sholat tasbih. Oleh karena itu, mari setelah kita mendengarkan hadis niki, kita tinggal mengamalkan. Tinggal mengamalkan. Karena apa? Karena kalau tidak cepat-cepat kita amalkan nanti lali fadilah yang luar biasa niku wau akhirnya awake dhewe iku hirohnya untuk menjalankan itu berat lagi. Ketika kita itu mendapatkan ilmu cepat-cepat kita lakoni, kita jalankan, itu biasanya mancep. Bahkan kita nggak perlu ngapal, no. Itu akhirnya hafal dengan sendirinya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa muslimun an Abi Hurairah afdhalus salati ba'dal faridah wallahu alam bisawab. Al-Fatihah. Santri, ayo santri, ayo santri, ayo ngaji dan patuh.